Roedd y pentre ma'n arfer bod yn un bywiog, llawn cymeriadau gyda lot o bobl yn dod heibio, ond sna neb yn dod yma bellach. Dim ar ôl be nath Daniel. Daniel, fy mrawd bach. O'n i'n meddwl byd ono fo. Allai'm sbio arno fe'n y fath fo. Allai'm sbio arno fo gwbl, actually. Dim ar ôl be nath Daniel. O Daniel, un o'n hyd ysgyblion te. Un o'n hogian mwy dymunol, ffein, cwchtaeth ar o'n i gyn te. O'n i'n meddwl tros y bastad gwirion. Y 12 o Fehefin 2005. Diwrnod newn ni fyth anghofio, gymaint da ni di trio. Oedd y pentrau i gyd allan yn mwynhau'r heilwen te. Oedd y bred heibio'n ddifwdan ac erbyn diwedd y pnawn roedd ei amser am y grobwyo gwys ffansi te. Mi wnaeth pawb ymgynnull wrth y llwyfan i weld ifanc o'n ffynon yn cyflwyno'r gwobra. Meini'r tyn cae yn eich oedd nhw eto. Predictable, really. Mwys a neb di gallu predictio beth ddigwyddodd nesa. Roedd Daniel wrth fy ochr yn mwynhau'r seremoni fel pawb arall, ond wedyn tro ddatai gan sibrwd sbiar hyn. A mi gerddodd tuag at gyfeiriad y llwyfan. O'n i'n gweld bod Daniel yn dod fyny i ochr y stage lle. Daniel! Medda fi'n te. Ti'n neud, boi? A wedyn, allan o'n nunlle, mi gymrodd y maic i ffwrdd o ifan pan ffynon a dweud, da chi'n barod? Ath y lle yn ddistaw, pawb yn syllu arno fe'n syn. Ac yna, y plant ddechrau crio i gyd o gwrs. Nid just y plant, rhieni, ninia, teidia, pawb yn ei dagra fod yn dyst i fath beth te. Goth y heddlu ar y sîn o fewn munuda. Wrth gwrs, nath hanner o brigad rhedeg i ffwrdd yn chwdu ar ôl gweld y sîn. Un o'r heddweision yn y ddwrnod oedd Arthur Plas oedd wedi bod yn gweithio'r ffos am 50 mlynedd. Nes i adael fy job ar y diwrnod hwnnw. Dwi wedi gweld erchyll terau ar hyd o fy ngyrfan yr heddlu, ond mi oedd hyn groesi ffi'n hollol newydd i mi. ro'n i di rewi yn fy unfan tra oedd y chaos mae gyd yn digwydd yng nghwmpas i. Nes i weld Eric gweinidog yng nghanol y crowd a mi gollodd o'r ffi y diwrnod hwnnw yn ôl bob sôn. A nawr, mewn exclusif byd eang, mae GOGBOCS wedi derbyn mynediad i'r carchar lle mae Daniel bellach yn cael ei gadw o dan oruchwyliaeth round the clock gan filwyr arfog a'r FBI. Dyma'r tro cyntaf y caiff unrhyw un glywed i ochr o'r stori. Felly, Daniel, dosan ni nôl i ddiwrnod y carnifal, be yn union ddigwyddodd? Be wnaeth Daniel i ddod yn fuan yn exclusif i GOGBOCS.